Baningning. Para paglakay mo, Baningning, ito ang ipapakita ko sa'yo. Oo. Ano? Ganyan lang talaga ang pestong gusto mo? Hindi kaya siya nangangalay sa ulo niyan yan, ano? Naka-steady lang na ganyan, no? Kahit sa akin po, ganyan lang ang gusto niya. Tapos yung paa niya nakaganyan. Tingin daw naman. Yan lang, gusto mo, palaglag-laglag lang, oh. Yan lang, gusto mo, Baningning. Baning, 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 Hi, how are you? baning, How are you, Baningnong? baning, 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 baning.